Lumayan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini mau coba mancing di tepian. Coba-coba, siapa tahu di sini ada cintanya. Tanggal pertama ya. Seberapa segini? Kedatangan tamu istimewa. Ya, hai. Ikan puyau, tarikannya mantap ya. Kira galah tadi. Gimana Pak Gun? Sudah bro. Rezeki. Anginnya serem. Pantang menyerah. Ada monster. Kita mau pindahan dulu nih. Sudah mulai nyampai Gun. Pindah di mana Gun? Jauh. Udah. Mulai bersampahan. Beda sini aja, ujungnya sini aja lah.
Dapat apa bro? Lumayan lah. Hari udah mulai sore, sepertinya undangnya sudah tak mau masuk lagi. Ini sudah sekarang jam 5 sore, waktunya kita pulang guys. Mungkin kita lanjut berbisnis lagi guys ya. Sampai sini dulu pertualangan kita mancing. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Oke.